טייערע ברידער, ס'היינט ערב שבת שקלים, אזוי ווי ס'איז דא די פיר פרשיות, ס'איז אלעמאל א אינטערעסאנטע זאך וואס איך בין זיך מתבונן, ווי ס'זענען דא פארשידענע סדרים אין די יאר, אונז זעהן דאך אונזער סדר החיים, בפרט די חיים פנימיים וואס איז חיי החכמה, אזוי ווי מיר קענען זעהן אין די סדר פון די פרשיות השבוע, פון די קריאות וואס מען ליינט, מען זעהט אז ס'איז דא א נארמאלע סדר, מ'קען עס רופן די פשוט'ע סדר, דער רש"ש וואלט געזאגט די פרצוף הימים. ששת ימי בראשית, ס'דא זעקס טעג און שבת, די זיבעטע שבת און מ'לערנט אביסל די פרשה פון די וואך, אונז גייען אויפן סדר אז מ'לערנט עס יעדע יאר, און דאס איז אזויווי א סדר פאר זיך, איך קוק דאס אן, מ'קען עס אנקוקן די סדר פון דרך הטבע קען מען עס אנרופן. וואס מיין איך דרך הטבע? עס איז דא א סדר, מען ארבעט זעקס טעג, שבת רוהט מען, און אזוי ווייטער, און מען שטייגט, מען האפט אז מען שטייגט, דאס איז די נארמאלע סדר. נאכדעם איז דא נאך א סדר, וואס איז א סדר אזוי ווי שלא כדרך הטבע, אנדערע ווערטער א ספעשל סדר, און די ספעשל סדר איז געווענליך קוקט מען די סדר המועדים, ס'איז דא פסח שבועות סוכות, פורים, חנוכה, ל"ג בעומר, כ'ווייס. זיי האבן זיך א סדר פאר זיך, זיי האבן א סטראקטשער, ס'איז נישט אין די רענדאם, נישט פורים פאלט נישט קיינמאל חנוכה און חנוכה פאלט נישט סוכות, אבער לגבי די פשוט'ע סדר פון די פרשת השבוע איז אן עקסטערע סדר, און מ'קען זען אז זיי רעדן זיך נישט צונויף די צוויי סדרים בכלל, ס'הייסט ס'איז נישט פשט אזוי ווי מען זאגט למשל ס'דא זיבן וואכן זיבן יאר שמיטה, נאכדעם די פיפטע איז די פופציגסטע איז יובל, ס'הייסט דאס איז די ספעשל אבער פון די סדר, ס'דא א סדר פון וואכן, ס'דא א ספעציעלע שבת אין די ענד פון די וואך, אדער אויב ס'וואלט געווען אזא סדר אז יעדע זיבן וואכן זאל זיין שמיטה צו אזא סארט זאך, ס'איז נישט דא אזוי די סדר פון לפחות די סדר ה, אויך די סדר הלכה פון די ימים טובים, די סדר הקריאת הפרשיות, ס'ארבעט נישט אזוי, ס'הייסט. ס'איז נישט די שפיץ פון די סדר, ס'איז דא א שפיץ פון די סדר, די פשוט'ע סדר וואס אונז לערנען האט א שפיץ, אבער דאס איז נישט די שפיץ פון ימים טובים, ימים טובים זענען א גאנץ אנדערע סדר, אמאל פאלט יום טוב שבת, אמאל פאלט עס ערב שבת, ס'גייט פאלן די יאר פורים ערב שבת, פסח ערב פסח פאלט שבת, ס'איז נישט אזוי פראקטיש די אלע זאכן, אבער וואס מ'קען זיך לערנען פון דעם איז, אז די סדר פון שלא כסדר, די סדר על טבעי, די סדר וואס איז שלא כדרך הטבע, מ'קען זאגן די סארט שטייגן וואס א מענטש שטייגט שלא כדרך הטבע, עס רעכנט זיך בכלל נישט מיט די נארמאלע שטייגן וואס איז וועכנטליך. ס'איז א סדר פאר זיך, ער קומט זיך ווען ער ווען ער האט צו קומען, ער גייט זיך ווען ער האט צו גיין, און די שבת וועט זיך מוזן רוקן אין א זייט אמאל, אדער מ'וועט מוזן מאכן עפעס א שילוב, מ'וועט מוזן זיך אן עצה געבן וויאזוי פונקטליך, יעדער איינער האט זיך זיינע מנהגים וויאזוי מ'געבט זיך אן עצה, די הלכה יא שבת סדר התפילה טוישט מען מען לייגט מזכיר של יום טוב און מען און צו מען לייגט שבת אריין יום טוב אדער יום טוב אריין אין שבת ביי שחרית ביי מוסף ס'איז אלץ תלוי אין די אלע די אלע סארט חילוקים אבער ס'איז נישט ס'איז לכאו' זעט אויס זעט אויס אסאך מאל אזוי ווי א תאונה ס'איז געשען עפעס ס'וואלט וואלט געדארפט מאכן אויסרעכענען בעסער מ'האט עס נישט אויסגערעכנט בעסער און דאס ווייזט אז עס זענען צוויי אנדערע סדרים ס'זענען צוויי אנדערע וועגן פון זיין אין די וועלט, צוויי אנדערע עולמות, ס'דא א עולם הימות החול, וואס דאס איז כולל שבת, שבת איז די שפיץ פון ימות החול, ס'דא א עולם ימים טובים, ס'איז א עולם למעלה מדרך הטבע. דאס איז איין וועג ווי מ'קען עס רופן לפחות אזוי ווי למעלה מדרך הטבע, און אזוי איז דא ביי א מענטש אמאל, אין א מענטש'ס לעבן, א מענטש'ס פרטיות'דיגע סדר פון עליות און ירידות און הישגים וואס א מענטש האט, איז דא די נארמאלע סדר טאג טעגליך און ס'איז דא אמאל א זאך וואס קומט, אפילו די גרויסע זאכן וואס געשעט אין א מענטש'ס לעבן, ער האט חתונה, ער ווערט ער ווערט געבוירן, ער שטארבט, די זאכן זענען נישט תלוי אין די סדר, ס'קומט נישט מאנטאג דווקא, ס'קומט לפי א אנדערע סדר, לפי זיין אייגענע סדר. יעצט זענען דא דא פארשידענע שילובים פון די סדרים, דאס איז די זאך וואס איז זייער אינטערעסאנט אלעמאל זיך מתבונן צו זיין. למשל, איך טראכט אלעמאל ווען טרעפט זיך די סדר הפרשת השבוע מיט די סדר המועדים? עס טרעפט זיך שמחת תורה. אין אונזער סדר לפחות, אין אונזער מנהג, איז די מען רעכנט אויס אז איין איין יום טוב איז דא וואס מען ליינט א פרשה פון די וואך, דאס הייסט די תורה איז צוטיילט אויף 54 פרשיות, 53 פון זיי לייענט מען אויף שבתים, און די 54'סטע, די פרשת וזאת הברכה. ליינט מען אים אין שמחת תורה, מען ליינט עס נישט אויף א שבת בכלל. דאס הייסט דא טרעפן זיך צאם, דא קומט זיך צאם די פרשת השבוע מיט די סדר המועדים, און דאס איז אנדערע ווערטער מען ענדיגט, מען ענדיגט די פרשת השבוע אין די זעלבע צייט ווי מען ענדיגט די סדר המועדים, שמחת תורה איז די לעצטע, ס'איז דא פסח שבועות סוכות, שמחת תורה איז די לעצטע יום טוב און דעמאלטס ליינט מען אויך די לעצטע פרשה פון די תורה, אין דעם איז דא א גרויסע שמחה, ס'איז דא אסאך, מ'דארף זיך סתם אזוי פרייען ווען מ'ענדיגט די תורה, אבער ס'איז דא אלעמאל א גרויסע שמחה ווען מ'איז מצליח צאמצוברענגען די צוויי זאכן, אז מ'קען מאכן א סיום, די סיום אויף פרשת השבוע, ווער ס'פארשטייט די ענין פון שמחת תורה, ס'איז א פריוואטע שמחה, ס'איז א סיום, מ'ענדיגט א ספר, מ'ענדיגט די תורה, מאכט מען א סיום, נישט קיין דין אין די אין די מועד, נאר מ'האט עס אוועקגעשטעלט אז עס באלאנגט, אז מ'לייגט עס אריין אין די אין די זעלבע צייט וואס די סיום, דאס איז די מנהג ישראל, די פארשטאנד וואס פארשטייט אז דא איז א א ס'קומען זיך צאם די צוויי זאכן. ס'דא נאכאמאל, ס'דא א געוויסע הלכות וואס מ'דארף ליינען, אונז ווילן ליינען במדבר פאר שבועות, אדער די תוכחה כי תבוא פאר ראש השנה, עס זענען אלץ אנדערע מקומות נגיעה, פלעצער ווי זיי טרעפן זיך, ווי זיי קראסן זיך די צוויי די צוויי גאסן. די פיר פרשיות וואס מ'ליינט, וואס ס'דא וואס ווילן זאגן אז ס'איז אפשר א גרעסערע חיוב פון די פרשת השבוע, אפשר חלקים פון זיי זענען דאורייתא. יא זכור, פרה איז דא די גאנצע שמועס. און מ'זעט אין די מסכת מגילה איז דא א שאלה צו מ'איז מפסיק די פרשת השבוע אדער מ'ליינט דאס מיט די פרשת השבוע, וואס איז די וואס איז די סדר פונקטליך? אבער דאס איז למעשה, עס איז אביסל פארקערט פון די פריערדיגע סתירה, אין אנדערע ווערטער, ס'איז דא. אז שבת געפאלט אין יום טוב ליינט מען נישט די פרשה פון די וואך, מען ליינט די פרשה פון שבת, איז שבת נדחה מפני, קען זאגן די טבע איז נדחה מפני הנס, ס'איז מער וויכטיג. וואס איז אויב יום טוב געפאלט שבת? ס'איז די פארקערט, וויאזוי וואס איז אז יום טוב קומט אריין אין א שבת אין א נארמאלע שבת, דאס איז נישט קיין זאך וואס געשעהט געווענטליך, ווייל ס'מאכט נישט קיין סענס. אבער וואס מיר זעהן אונז יא, און די עיקר אין די פיר פרשיות, נישט דא נאך א צייט. איך טראכט אויב ס'איז דא. איז דא נאך א מנהג, נאך א תקנת חכמים וואס מ'זאל לייענען אין די קריאת התורה פון שבת, נישט אז ס'דא א קריאה פון יום טוב, היינט איז יום טוב ממילא ווערט נדחה די קריאה פון שבת, אבער ס'איז שבת, ס'איז נישט יום טוב, ס'איז נישט, ס'איז א שבת בעצם, און אין די שבת האט מען מתקן געווען א קריאה פון א אנדערע חלק פון די תורה, אזוי ווי ימים טובים, מ'ליינט א חלק פון די תורה וואס איז שייך צו מדורש מענינו של יום. און דאס דא איז דא א שבת, ס'איז נישט קיין יום טוב, און די שבת האט באקומען א ספעציעלע קריאה וואס ס'האט צו טון מיט די ימים טובים וואס גייען זיין, די גאנצע פיר פרשיות זענען ארום די פורים און פסח וואס וואס געשעט אין די אין די תקופה, און דאס ווייזט אונז אז די תקופה, דאס הייסט בעצם חודש אדר, יא אלע פיר פרשיות ליינט מען אין חודש אדר, אדער שבת מברכים אדר, ס'איז אזא סארט פיר וואכן, ס'איז אזא סארט תקופה. ווי די וואכן טעג, די ששת ימים תעבוד וביום השביעי תשבות סייקל פון לעבן, באקומט א קאליר, ס'ווערט קאלירט פון די יום טוב וואס גייט זיין פון די פורים און פסח, פון די מהלך פון פורים און פסח וואס זענען דא. פאר דעם זאגט רש"י משנכנס אדר מרבין בשמחה, שמחה מיינט דאך תורה. אזוי ווי שמחת תורה. אבער איך מיין באמת מרבין בשמחה איז עס הייסט אז די וואכן טעג ס'דא אוודאי שמחת יום טוב יא, אוודאי ושמחת בחגך, דאס איז דאך נארמאל יעדער איינער ווייסט ס'דא זמנים פון שמחה, אפשר שבת איז אויך א זמן פון שמחה איז וועגן דעם א שמועס, וביום שמחתכם אפשר מיינט שבת א סארט שמחה פון שבת, על כל פנים ס'דא א סארט שמחה פון יום טוב, דאס איז נארמאל ושמחת איז א מצוה מדאורייתא ס'איז די זמן השמחה. עס איז אבער נישט דא קיין צייט בכלל אין די יאר, עס איז נישטא אזא מין מצב וואס א וואכן טאג זאל זיין א זמן שמחה. יא מען קען זיך זיין פריי, איך ווייס אפשר נארמאל, די דיפאלט דארף מען א איד זיין פרייליך, ס'איז אוודאי א גוטע זאך אבער עס איז נישט קיין זמן שמחה. די איינציגסטע וואכן טעג וואס מען טרעפט אז דעם א זמן שמחה איז די משנכנס אדר מרבין בשמחה. און ווען מען זאגט וואכן טעג מיין איך נישט צו זאגן אז ס'קומט אריין א יום טוב אין די וואכן, יום טוב אין די וואכן געשעט אלעמאל, אלע ימים טובים קומען אין די וואכן. וואס איך וואס מ'זעט דווקא איז אז עס איז שבת. דאס הייסט די סדר, די סייקל, די. אזוי די ביט, דאס הייסט אזוי ווי א ביט, לעבן איז א ביט, ס'איז רצוא ושוב, ס'איז וואכן שבת, שבת וואכן, מ'שטייגט, מ'גייט, ס'איז א מהלך, די ביט, די מהלך וואס איז דא פון שבת, דאס אליינס ווערט איבערגענומען פון די שמחה, פון די משנכנס אדר מרבין בשמחה וואס רש"י זאגט ימי ניסים היו לישראל פורים ופסח, דאס הייסט ס'איז נישט נאר אדר איז א המשך מיט פסח נישט נאר נישט נאר וועגן פורים וואס איז אינמיטן חודש אדר ס'איז וועגן די גאנצע מהלך אזוי ווי די פיר פרשיות וואס זענען די גאנצע מהלך וואס איז מער ווייניגער די פיר וואכן צווישן ס'איז דא אמאל א הפסקה אמאל אבער ס'איז אלעמאל די פיר וואכן די פיר שבתים פון חודש אדר. דאס איז א אנדער גאנץ אנדערע סארט שמחה, דאס איז א צייט וואס מ'דארף זיך קענען לערנען ווי אזוי איבערצונעמען די וואכנדיגע סדר, די שבת וואכן סדר, מיט א סדר פון וואס דא אין דעם עפעס א העכערע מדריגה, א העכערקייט, העכערע סארט שמחה. און די פלאץ ווי מ'זעט דאס אוודאי איז אין די קריאה, קריאה פון שבת שקלים וואס מ'ליינט באמת אין די פרשה ממש יעצט כי תשא. וויל איך אביסל עומד זיין אויף די קריאה פון שבת שקלים. און ס'האט מסתמא א שייכות, הגם ס'קען פאלן אין פארשידענע שבתים, ס'קען זיין ויקהל, פקודי, אפשר כי תשא אליינס, ס'דא פארשידענע, ס'פאלט נישט אלעמאל אין די זעלבע פרשה, מ'לערנט עס נישט, ס'איז א אנדערע דין. אבער אסאך מאל פאלט עס משפטים. מען טראכט געווענליך אז ס'האט א שייכות מיט משפטים. מען רעדט וועגן געלט, משפטים איז א פרשה פון געלט, שקלים איז א פרשה פון געלט. ס'איז אפשר א ווערטל אבער דאס איז א התחלה. איך האב געזען איינער שרייבט אז די ערשטע מאל וואס שטייט אין די תורה די ווארט שקלים איז אין פרשת משפטים שטייט כסף שקלים ישקול. נישט אזא, ס'איז נישט אזא אינטערעסאנטע זאך ווי ער מאכט עס, ווייל למעשה שקל שטייט שוין, לפחות אברהם אבינו האט געקויפט פון עפרון ארבע מאות שקל כסף, איז די ווארט שקלים, ווען מ'רופט עס שקלים, דאס שטייט נישט, אבער שקל איז יא א זאך וואס ווערט דערמאנט שוין פריער, סאו ס'איז נישט ממש די ערשטע זאך, אבער ס'איז א פרשה פון אסאך משפטים, און משפטי על פי רוב, א גרויסע חלק פון די פרשה אדער רוב פרשה איז משפטי שקלים, משפטי געלט. דאס איז א זאך וואס איך וויל ארויסהאבן אביסל וואס איך מיין מיט דעם און קען זיין גיין טיפער. לאמיר מקדים זיין. וואס איז באמת די די ענין פון שבת שקלים? דאס הייסט די ענין פון די שקלים, ווען מ'איז זיך מכריז על השקלים, מ'זאל ברענגען שקלים אין אין בית המקדש. די חז"ל האבן עס לפחות פארשטאנען אז ס'האט צו טון מיט די אנהייב פרשת כי תשא, ס'שטייט דארט אז יעדער איינער זאל געבן א מחצית השקל לכפר על נפשותיכם. איז די כפרה איז א דבר פלא, מען זעט אין די מדרש שוין אז משה רבינו האט זיך מתקשה געווען אין די מחצית השקל, איינע פון די ענינים וואס שטייט אין די מדרש, אפשר דאס איז די עיקר ענין, איז אז ער פארשטייט נישט וויאזוי מען קען מכפר זיין א מענטש מיט געלט. מדרש ברענגט א פסוק, נו, איך געדענק נישט די פסוק, ברענגט א פסוק ו. אך לא פדה יפדה איש לא יתן לאלהים כפרו ויקר פדיון נפשם, שטייט עור אשר בעור כל אשר לאיש יתן בעד נפשו עס איז נישט גענוג, ס'הייסט די פסוק אין תהלים אין קאפיטל מ"ט, ס'איז די פשט הפסוק, רעדט וועגן דעם אז א מענטש קען זיך נישט אפקויפן ביי גאט, גאט איז אסאך רייכער פון דיר, און נישט נאר גאט איז אסאך רייכער פון דיר, א מענטש, די נפש האדם, איז זייער טייער, ויקר פדיון נפשם, ווי שטייט אין אין תהלים אין קאפיטל מ"ט. דאס הייסט דער קאפיטל רעדט דארט באופן כללי ס'האקט אויף געלט יא, ס'זאגט בוטחים על חילם ורוב עשרם יתהללו, ענק מיינען אז ענק האבן אסאך געלט ענק האבן בטחון אין ענקער געלט און ביזדערווייל. אך לא פדה יפדה איש לא יתן לאלהים כפרו ויקר פדיון נפשם וחדל לעולם, א מענטש שטארבט אפילו וויפיל געלט, מען קען נישט אויסקויפן די טויט, מען קען זיך נישט אויסלייזן פון די טויט, דאס איז א אנדערע וועג פון זאגן אז א מענטש די נפש חיות האדם איז מער טייער ווי אלע געלט אין די וועלט, קען זיין אזוי רייך ווי קרח, אבער אפקויפן אפקויפן א מענטש קען מען נישט, אין אנדערע ווערטער איז גיין צו גאט און זאגן איך וועל דיך צאלן אזויפיל געלט, נישטא קיין וועג אפצוקויפן א מענטש. מען קען דאס זען ווי ס'קלאפט זיך אויך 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 אויס אין אין הלכה, דאס הייסט אין אין צדק און משפט שטייט א פסוק, נישט אין נישט אין די פרשה אבער עס שטייט א פסוק לא תקחו כופר לנפש רוצח. א רוצח טאר מען נישט נעמען קיין כופר, ס'הייסט ס'דא אמאל וואס מ'נעמט יא כופר, אדער ס'דא וועגן פון מאכן א כפרה אויף יא, לערנען ערי מקלט שטייט אויך די וואך אביסל, אנדערע וועגן, אויב ס'איז א עבד אפשר קען מען אויסלייזן מיט געלט, אבער א רוצח ממש קען מען נישט נעמען כופר לנפש רוצח, מ'דארף געבן מיתה, פארוואס? ווייל די נפש פון א מענטש האט נישט קיין עקסטשעינדזש רעיט, דאס איז די עיקר וועג וויאזוי מיר קענען זאגן, יעדע זאך, זייער אסאך זאכן קען מען אויפטוישן פאר געלט. דאס אין עולם הזה, קען מען כמעט אלעס אויפטוישן פאר געלט, איך האב דיך מזיק געווען, קען דיך עפעס צוריק ברענגען דיין דיין שור אדער דיין חמור אדער וואס איך האב דיך מזיק געווען, מ'קען נישט צוריק ברענגען די זאך אליינס, אבער פאר געלט קען מען צוריק ברענגען, מען רעדט וועגן עין תחת עין, וויאזוי חזל האבן עס געלערנט פאר ממון, אבער די עומק פון דעם איז, לפחות בפועל ממש, אז איך קען נישט, מען קען עפעס צוריק נעמען א אויג, ס'נישט מעגליך, ס'ארבעט זיך נישט אויס, אבער געלט איז האט אזא סגולה, געלט איז איז די זאך וואס מען קען דאס אויפטוישן פאר אלעס, מילא איך האב דיך כ'האב דיך מזיק געווען קען איך אלעמאל צאלען געלט. אין אנדערע ווערטער איז דא א געוויסע וועליו, א געוויסע א געוויסע סארט עקסטשעינדזש, וואס רוב זאכן רוב חפצי העולם עקסטשעינדזשן זיך איינע פאר די צווייטע, און געלט איז וואס מעזשערט, געלט וואס איז די טייטש געלט? געלט איז דאך די זאך וואס מעסט, ער מעסט דער עקסטשעינדזש, יא געלט איז נישט איז לאו דווקא שווה בפני עצמו, ס'איז די ווארט פון געלט, ווען מ'זאגט געב געלט, געלט אנשטאטס עין תחת עין אדער אנשטאטס כופר, וואס א סארט כופר, ס'מיינט אז מ'קען מעסטן וויפיל דאלער ס'איז ווערט, וויפיל שקלים ס'איז ווערט, דאס מעסט וויפיל א זאך איז קעגן א צווייטע זאך, דאס הייסט אויב מ'וואלט געדארפט טוישן כסדר קרקע אדער אדער אמת'דיגע חפצים איז זייער שווער, ס'איז זייער שווער אנצוקומען צו א פונקטליכע. מדידה, יא, איך וויל דיך דיך געבן א קנעכט, דו האסט מיך געגעבן א הויז, ס'איז זייער שווער אויסצוארבעטן פונקטליך, מיט געלט קען מען אויסרעכענען פונקטליך, מ'קען אפילו צוטיילן זאכן וואס איז נישט נישט מעגליך צו צוטיילן, יא, למשל אז ס'איז דא א מין זאך וואס מ'קען נישט צוטיילן, מאכט מען גוד אייגן, מ'צוטיילט, וויאזוי צוטיילט מען, איך וועל דיך צאלן געלט און דו וועסט נעמען די זאך, יא, א למשל א לעבעדיגע מענטש אדער א חיה, וואסערע זאך וואס מ'קען עס נישט ליטערלי צוטיילן, יא, וחצו את השור החי, מ'דארף נישט, מ'קען נישט ליטערלי צוטיילן, מ'קען מאכן. האלב, מחצית השקל, מען קען עס קען צעטיילן מיט געלט, ווייל געלט האט אזא מין מעסטער, געלט קען מעסטן אלע זאכן, געלט קען טוישן אלע זאכן איינע פאר די צווייטע. און דאס איז אין חפצי העולם הזה, אין זאכן וואס האבן א ערך אין געלט, ס'איז אבער דא זאכן, און אפשר די וויכטיגסטע זאכן, דאס הייסט נפש האדם, וואס האט נישט קיין ערך אין געלט, מ'קען נישט, נישטא קיין שום אמאונט פון געלט וואס אזויפיל איז ווערט א נפש, צו זאגן פאר א מענטש, איך האב געהארגעט איינעם, לאמיר געבן כופר, פאר וועם געבן כופר? איך ווייס פאר וועם, וועט עס געבן פאר די אייבערשטער, וועט עס געבן פאר די פאר די משפחה, וועט עס צאלן, מ'קען נישט, נישטא קיין שום אמאונט פון געלט וואס מ'קען צאלן פאר א פאר הרג'נען א מענטש, וואס איז פשוט, ס'רעכנט, מ'קען נישט זאגן כאילו עס האט א אינפיניט אמאונט פון געלט, און די אנדערע וועג פון עס זאגן, דאס איז נישט בר חילוף, ס'איז נישט בר אויסטוישן פאר געלט. אויב אזוי פרעגט דאך משה רבינו א גוטע קשיא, וואס איז שייך צו געבן כופר ונתנו איש כופר נפשו לה'? מ'קען עפעס אויסטוישן נפשות אויף ממון, נפשות מיט ממון זענען נישט קיין זאך וואס זענען בכלל בר חילוף, נישט בכלל קיין זאך וואס איז מעגליך צו טוישן איינס פאר די צווייטע. יעצט וואס איז די תירוץ פאר די קשיא? דאך א גוטע קשיא. זאגט די מדרש די תירוץ איז, איני מבקש לפי כוחי אלא לפי כוחם. אז די אייבערשטער זאגט איך בעט נישט טאקע וויפיל ס'איז וויפיל איך קען נעמען, מיך קען מען נישט אפקויפן פאר אלע געלט אין די וועלט, איך בעט לפי כוחם, און אוודאי דאס איז זייער א האלבע תירוץ, וואס הייסט לפי כוחי און לפי כוחם? א מענטש פארשטייט דאך אז אין עולם הזה, אפילו א גוי אפילו א פשוטע אפילו בפשטות פארשטייט מען דאך אז א. נישט אלע חטאים קען מען אויסלייזן פאר געלט, לאמיר זאגן ס'איז דא א חלק בין אדם לחבירו קען מען אויסלייזן פאר געלט, אבער אפילו בין אדם לחבירו איז דא א מין דא איז אזעלכע סארט היזק וואס מ'קען נישט אויסלייזן פאר געלט און מ'קען נישט, מ'בלייבט שולדיג. אזוי ווי א רוצח, מ'לערנט לא תקחו כופר לנפש רוצח. און ס'שטייט אין די זעלבע אין די זעלבע מדרש הקדוש ברוך הוא הראה לו מטבע של אש מתחת כסא הכבוד. וואס איז די מטבע של אש מתחת כסא הכבוד? דאס האט עפעס צו טון מיט די קשיא. איז מען דארף אביסל מתבונן זיין אויף די אויף די תקנה אויף די גליק אויף די פאטענט פון מחצית השקל. כ'מיין אז אפילו אין אויבן אויף טראכט נישט גענוג ווי א אינטערעסאנטע זאך דאס איז. די גרויסע זאך פון מחצית השקל איז אז העשיר לא ירבה והדל לא ימעיט ממחצית השקל. מען זאגט זייער אסאך תורות און דברי מוסר וועגן דעם, איך מיין אז די מעשה שהיה, די פשוט'ע מעשה איז אסאך טיפער און אסאך מער אינטערעסאנט פון זייער אסאך תורות, און ס'איז אפשר שווער אפילו ארויסצוברענגען וואס ווי געוואלדיג ס'איז, ס'איז אפשר סאונד זייער נאריש זייער פשוט. אבער איך זעה נישט, איך האב נישט געהערט, מימות עולם, זייט די צייטן פון די שקלים, האב איך נישט געהערט נאך א מגבית, נאך א קאמפיין, וואס מ'זאל בעטן אז א גביר זאל נישט געבן מער. אז א עני לא ימעיט, דאס האב איך שוין געהערט. נישט פחות פון 180 דאלער זאל מען צאלן פאר די קרן הבנין, דאס האב איך שוין געהערט ס'געשעהט. איך האב נישט געהערט, און אויב איינער האט געהערט קען ער מיר שיקן א מעסעדזש, אפשר אפשר איז כדאי צו פרובירן אזא סארט קאמפיין, ווייל ס'איז ס'האט דאך א געוואלדיגע, ס'איז ממש מכפר, ס'האט דאך ס'האט דאך עפעס א כח. איך האב נישט געהערט אין ימות עולם זאל איינער זאל שאפן געלט און די מחצית השקל איז דאך איז דאך נישט נאר געקומען צו געבן כופר, ס'איז דאך א תכלית, יא, און די מחצית השקל פון יעדע יאר צאלט מען דאך די קרבנות, אדער מ'האט געמאכט די אדנים די ערשטע מאל, אדער ס'איז געווען צוויי תרומות אזוי ווי רש"י זאגט. איך האב נישט געהערט אז מ'זאל זאגן אזא סארט זאך, איך וויל נישט מער געלט, דו ביסט א גרויסע גביר, א האלבע שקל. איך האב נישט געהערט אז אין די וועלט אז מ'זאל מאכן אזא סארט קאמפיין. און ס'פארשטייט, מ'פארשטייט אז די טעם פון דעם איז נישט נאר אז די ארימעלייט זאלן זיך נישט פילן שלעכט, עפעס אזוי, איך וויל געבן א קליינע שקל, איך ווייס וואס קיינער וועט נישט געבן מער, דאס איז עפעס א אויפטו, איך מיין, די ארימאן איז נישט קיין טיפש, ער איז דווקא אפשר אן ארימאן אבער נישט קיין טיפש, ער ווייסט אז ער האט מער און יענער האט ווייניגער, און פארקערט, וואס וואס געשעט א נארמאלע קאמפיין אז מען וויל שאפן געלט פאר עפעס א דבר שבקדושה, פאר א גוטע זאך, יעדער איינער פארשטייט, מ'וועט געבן יעדער איינער לפי כוחו, יא, לפי וואס ער קען, אוודאי א גביר איז מחויב צו געבן מער, און מען קען אפילו זאגן אז אויב מען רעכנט די שוויות פון געלט, אסאך מאל זאגט מענטש פאר וואס איז ביי דיר צען דאלער איז ביי יענער טויזענט דאלער יא, באט און אפילו ווייניגער פון דעם יא. א גביר דארף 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 זיין טויזענט דאלער ווייניגער ווי א ארימאן דארף זיין צען דאלער. איז אויב דו וויל רעכענען די שוויות אדער אנדערע ווערטער מ'וויל רעכענען אסאך מאל על דרך האמת וויפיל הקרבה וויפיל דער מענטש געבט אויף פון זיך פאר פאר די צדקה פאר די פראדזשעקט פאר די דבר שבקדושה פאר די בית המקדש. און אוודאי דער עושר דארף מרבה זיין, נישט נאר ער דארף מרבה זיין, אויב ער איז נישט מרבה איז געבט ער נישט אפילו, נישט אפילו, נישט אפילו שווה בשווה, נישט אז אפילו נישט שווה בשווה, ער געבט דאך נישט, וואס ביי אים איז דאך ווערט אזוי ווי א אזא גארנישט, א ברעקל אויפן טיש, ביי אים איז דאך נישט נחשב בכלל. און. און געווענטליך פארשטייט יעדער איינער אז וויבאלד מען דארף זיך אנפילן די קאסע, א ארעמאן האט ווייניגער וועט ער געבן ווייניגער וועט דער גביר משלים זיין פאר אים, איז אין א געוויסע זין ווערט עס שווה בשווה, יא מ'זאגט ס'ווערט איקוואליטי אין א געוויסע סארט איקוואליטי איז אז די גביר צאלט מער און ער צאלט ווייניגער און צום סוף האבן אלע הנאה פון די קרבנות למשל אדער פון די בית המקדש אדער פון די בית מדרש וואס מ'בויט יעדער איינער האט הנאה מער ווייניגער בשווה, אפשר דער גביר באקומט אביסל מער כבוד אבער נישט לפי ערך וואס ער האט געגעבן אבער פארקערט דאס הייסט לכל אחד לפי כוחו. לכאורה אז די מדרש זאגט אז די אייבערשטער בעט לפי כח וואלט דווקא יא געדארפט זיין לפי כח כל אחד ואחד, א גביר קען געבן מער זאל ער געבן מער, ארעמאן קען נישט איז זייער פארקערט, מנחת עני עס האט א מעלה און אלעס אבער אפילו ביי די מנחת עני ביי די קרבן עולה ויורד די גביר געבט טאקע יא מער אזוי איז דאך די הלכה ביי אסאך זאכן אדער א מלך מען זעט א מלך נשיא יחטא ברענגט ער א מער עקספענסיוו קרבן ס'איז אזוי אזוי איז סדר העולם. און דא דער מחצית השקל, וואס פון דעם בויט מען די יסוד, די אדנים פון די משכן, אדער די קרבנות, די יסוד פון די השתתפות פון ציבור אין די קרבנות פון א גאנצע, פון די קרבן תמיד פון א גאנץ יאר. דאס הייסט דא רעדט מען פון א גאנץ אנדערע סארט, א גאנץ אנדערע סארט נתינה. בכלל נישט קיין נתינה וואס מען דארף רעכענען וויפיל זאכן זענען ווערט. בכלל נישט קיין סארט נתינה וואס איז געקומען דא משלים צו זיין א געוויסע חסרון. וואס איז געקומען זאגן. מען דארף האבן וועט יעדער איינער געבן לפי כוחם, אדער יעדער איינער וועט מקריב זיין פון לפי ערך וואס וואס איז ביי אים א הקרבה. דאס איז א פרייליכע זאך. דאס איז א אזוי ווי ס'הייסט ס'הייסט אמת'דיג שמחה, שמחה איז דאך די טייטש אז מ'לעבט, מ'לעבט נישט מתוך חסרון, וואס איז די חילוק פון א, זאל מען זאגן וואס איז די חילוק פון יין און מים, וואס איז די חילוק פון עסן א סעודה מתוך א ארעמע סעודה מתוך א בעצבון תאכלנה, א סעודה פון עצבות און א סעודה פון שמחה, חילוק פון א סעודה פון שמחה אז א סעודה פון שמחה עסט מען נישט ווען מען איז הונגעריג, אזוי ווי קרבן פסח נאכל על השובע, הייסט מען עסט עס לשם תענוג לשם שמחה, אפשר איז אויך דארף זיין א געוויסע חסרון אין דעם, אנישט וואלט עס נישט געארבעט, איך גיי נישט אריין אין די לעוועל פון דיטעיל. ס'איז א סארט שמחה, מען וויל, אונז ווילן, אונז ווילן זיך צוזאם קומען מאכן א משכן, מאכן א קרבנות. און די חלק וואס יעדער איינער געבט דאס איז א סגולה, ס'איז כאילו א סגולה. ווען איך זאג סגולה מיין איך נישט אז ס'איז ווייל ס'איז מעדזשיק און ס'ארבעט נישט. כ'מיין צו זאגן א סגולה אז ס'איז דא אזוי ווי א קדושה, ס'איז דא אזוי ווי א געוויסע שלימות, א געוויסע קלארקייט אין די מחצית השקל וואס יעדער איינער געבט, נישט מער און נישט ווייניגער, איך זוך נישט צו באקומען געלט, איך זוך נישט צו באקומען, איך זוך אז דא זאל זיין א זאך וואס יעדער איינער זאל זיין א שותף, און דאס פארקערט, דאס איז דווקא די זאך וואס טוישט זיך נישט, וואס מיר האבן געפרעגט פריער, אויב מען רעכנט פון די עקסטשעינדזש רעיט פון געלט מיט מענטשליכע לעבן, אדער געלט פון מצוות און עבירות, נישט דא גענוג געלט אין די וועלט אפצוקויפן א מצוה אדער אן עבירה, ס'ארבעט ס'איז בכלל נישט שייך. אבער ווען מען רעדט נישט פון געלט, אין אנדערע ווערטער, דאס הייסט א מטבע של אש מתחת כסא הכבוד, אין א געוויסע זין ווען ער זאגט לפי כוחם לא לפי כוחי מיינט ער צו זאגן אז זיי וועלן האבן א סארט געטליכע כח וואס איז, ס'איז כוחם אבער ס'איז נישט לפי כוחם, נישט לפי וואס דו רעכנסט אז מ'וואלט געדארפט מעריך זיין, מ'וואלט געדארפט מאכן אזויווי א שומא פון וויפיל געטליכקייט איז ווערט און צאלן פאר דעם, נאר לפי כוחם, אין איין נקודה של אמת, אין איין. וועג ווי אזוי ס'איז אזוי א געטליכע זאך, ס'איז מ'דארף נישט די געלט, ס'איז א סגולה, מ'דארף יעדער איינער זאל מאכן א מאכן א רעש אין די פושקע, מ'דארף אז יעדער איינער זאל געבן די מעשה נתינה, דעם דעם די מעשה פון געבן א מחצית השקל, דאס איז די א גאנץ אנדערע סארט נתינה, איך מיין ס'וואלט געווען כדאי אז מ'זאל טראכטן פון עפעס אזא סארט, עפעס אזא סארט קאמפיין, איך ווייס נישט וויאזוי, מ'זוכט נישט דא אנצופילן די קאסע, מ'זוכט צו מאכן א דין נתינה, אזוי ווי א הייליגע זאך, ס'איז נישט, מ'רעכנט נישט צו ס'גייט זיך אנפילן, מסתם האט מען אויסגערעכנט די מחצית השקל זאל זיין גענוג, פון וויפיל אידן ס'איז דא זאל זיין גענוג, ס'האט זיך אויסגערעכנט ביי די כיכרים, ס'האט זיך אויסגערעכנט ס'שטימט די חשבון, אבער לכתחילה זאל בכלל נישט זיין קיין שאלה פון רעכענען וויפיל ס'איז ווערט, פון רעכענען וואס ס'איז ווערט קעגן וואס, דאס איז נישט די, דאס איז וואס ס'טוט די העשיר לא ירבה והדל לא ימעיט. און דער זוהר אין רעיא מהימנא אין פרשת כי תשא שטעלט צו די העשיר לא ירבה והדל לא ימעיט צו דאס וואס שטייט אין ספר יצירה. ספר יצירה זאגט אין זאגט וועגן די עשר ספירות עשר ולא תשע עשר ולא אחד עשר. הייסט אויב מ'רעדט פון די צען ספירות איז דא א סיבה פארוואס ס'איז דא צען. זאגסט זיי נישט קיין פרומער אדער זיי נישט קיין עפעס א זוך נישט בעסער צו מאכן און צולייגן א עלעפטע, און מצד שני זוך נישט צו מאכן ערגער און מאכן א ניינטע און זאגן אז ס'איז נאר דא ניין. יא. דאס איז די טייטש פון די ספר יצירה ווען ער זאגט עשר ולא תשע עשר ולא אחד עשר. איז אוודאי מגרע זיין איז אוודאי הדל לא ימעיט פארשטייט יעדער איינער בפשטות. אז אמאל איז דא מצבים וואס איז ימעיט דארף מען מאכן קא משמע לן אז הדל לא ימעיט. מאכן זיכער אז מען טראכט פון פון די שם הוויה, מען טראכט פון גאט איז אלעמאל א שם שלם, ס'איז אלעמאל צען גאנצע ספירות, אפילו אפילו אין קטנות, אפילו אז יעצט איז א קליינע מצב, און דער זוהר זאגט אפילו בצדיק, אפילו אין געוויסע מדריגות וואס קענען זיין קטנות, איז נאך אלץ הדל לא ימעיט, צען ספירות איז אלעמאל דא, ס'הייסט א געוויסע שלימות, א געוויסע. וואס רעכנט זיך נישט מיט ווי גרויס און ווי קליין ס'איז פארקערט, וויבאלד ס'רעכנט זיך נישט, ס'דארף נישט זיין א געוויסע שיעור, ס'דארף זיין א געוויסע שלימות, ס'דארף זיין א יו"ד, ס'דארף זיין צען. און די זעלבע זאך העשיר לא ירבה, מ'זאל נישט וועלן מער פרום, כל המוסיף גורע. אז וואס לייגסט צו איז טייטש יעצט יעצט גייסטו אריין אין א אנדערע עולם, יעצט הייבט מען אן צו רעכענען נאמבערס, יעצט הייבט מען אן צו רעכענען ווער ווער דארף מער מקריב זיין, ווער האט א גרעסערע באנק אקאונט, דאס איז אויכעט א חסרון, ס'איז פונקט אזא חסרון אין די שלימות צו מוסיף זיין ווי צו גורע זיין. און דאס שטעלט די זוהר צו צו די העשיר לא ירבה, העשיר לא ירבה הייסט עשר ולא אחד עשר. און די כל המוסיף גורע, איז דא אין דעם א גרויסע וויכטיגע זאך אונז לערנען, ס'איז געווען המן מיט עשרת בניו, זאגט דער זוהר המן און עשרת בניו זענען מכוון כנגד די עשר ספירות דסטרא אחרא, אזוי ווי ס'איז דא צען ספירות אין קדושה איז דא צען ספירות אין קליפה, איז כאילו זה לעומת זה, אבער דא איז דא עלף. דאס הייסט עשר ולא אחד עשר. און קעגן דעם איז דא עלף סממני הקטורת, וואס לערנען אז ס'איז דא די חלבנה וואס מאכט די עלף, און ס'איז סממני אחד עשר סממני הקטורת ווייזט אז ס'זענען די קטורת איז די קדושה, אבער די ווארט פון קטורת איז צו מסלק זיין די מגיפה, ויעמוד בין המתים ובין החיים, דאס הייסט דאס איז א סארט זאך וואס ס'קען זיך מטפל זיין מיט אזא סארט מצב פון כל המוסיף, פון כל המוסיף גורע. און דער ארי הקדוש איז מסביר וואס איז די טייטש פון די כל המוסיף גורע, די טייטש איז אז בקדושה, דאס הייסט ווען א מענטש איז איז בשלימות, ווען א מענטש איז ריכטיג, איז די געטליכקייט וואס איז דא אין אים, די נשמה וואס איז דא אין אים, ס'איז נישט ניכר בפני עצמו, ס'איז באופן פנימי הייסט עס אין די לשון אריז"ל, ס'איז נבלע בדמיו, ווען מען זעט אים זעט מען אויך זיין נשמה. מה שאין כן א רשע, מה שאין כן איינער וואס איז נישט מתוקן, איז זיין נשמה איז אינדרויסן פון אים. ס'הייסט ס'איז דא א גאט און ס'איז דא אים, ס'איז דא א געטליכקייט, ס'איז דא ערגעץ דארט, אבער ס'איז ניכר בפני עצמו. וועגן דעם איז דא עלף, אויב מען קוקט אן בכלל, אלע עשר ספירות דארפן דאך זיין אחד, ס'איז נישט, ס'איז עשר שהוא אחד, ס'איז נישט קיין צען אין די וועלט אריין, נישט קיין צען נפרדים חס ושלום, ס'איז דאך א צען וואס איז, די זוהר זאגט אין דא אין נתקשה משה, און די דריי זאכן וואס נתקשה משה האבן צו טוהן מיט די מקשה תעשה המנורה, די גאנצע מנורה הגם ס'האט זיבן חלקים, ס'איז דאך איין מנורה, דאס איז א שווערע זאך, מ'דארף פארשטיין די אחד, אבער פארקערט ווען ס'איז צען, די ווארט פון צען און נישט עלף איז דאך די אחד איז נישט א עקסטערע זאך פון די צען, די צען דאס איז א וועג פון ווייזן די אחד. אבער ס'איז נישט קיין עקסטערע זאך, מה שאין כן אין די סטרא אחרא דארף מען כסדר זאגן, כסדר ווייזן, דאס איז די, דאס האט גאט געמאכט, דאס איז א, דא איז דא א נשמה, דאס הייסט אז ס'איז דא צען אבער ס'איז דא א עלעפטע, דאס הייסט אזויווי המן ועשרת בניו. דאס איז זייער א וויכטיגע יסוד באופן כללי וואס איז א וועג פון אפשר מסביר זיין וואס אונז האבן גערעדט ביז יעצט אז מען האט א סארט א סארט נתינה א סארט קאמפיין וואס איז נישט קיינמאל נישט בולט וויפיל מער איינער געבט און דווקא אין דעם איז שורה הקדושה. ס'איז אזוי ווי מ'זאגט מילה בסלע שתיקה בתרי סלע הייסט דאך אזוי ווי א מחצית השקל. דאס הייסט א מחצית השקל, די ווארט וואס מ'רופט עס א מחצית השקל, די זוהר זאגט אזוי ווי ס'איז דא עשרים גרה השקל, און די, ס'הייסט די מחצית השקל איז צען גרה, ס'הייסט דאס איז די צען, און ס'איז דא נאך א צען, נאך, ס'איז צוואנציג, די א שקל איז צוואנציג גרה און א מחצית השקל איז צען גרה. וואס דאס מיינט איז אז יעדע זאך וואס א מענטש טוט, יעדע זאך וואס תחתונים טוען, ס'איז אזוי ווי מילה בסלע, וואס איך זאג, אבער בשתיקה, אויב מען רעדט עס נישט ארויס, אויב מען רעדט עס ארויס דעמאלטס ווערט עס ווערט עס ווערט עס בטל, אויב מען רעדט עס נישט ארויס, דעמאלטס איז דא דא אין בשתיקה איז דא צוויי, איז דא א כפול, אלעס אלע זאכן זענען דאפלט, אלע זאכן זענען דאפלט, זיי האבן וואס זיי זענען, און זיי האבן וואס זיי זענען מבטא, וואס איז די נסתר, וואס איז די געטליכקייט וואס ער גיבט עס ארויס, אויב מען זאגט עס, מען רעדט צופיל, דעמאלטס איז עס. איז א סימן אז אז ס'געט נישט ארויס, ס'הייסט דו דארפסט אלעס מפרש זיין, יא למשל אז איינער זאגט א ווארט נאכדעם איז עס מפרש, אויב. אויב מען דארף עס מפרש זיין, אמאל איז דא א טיפש, מען דארף עס מפרש זיין, אויב מען דארף עס מפרש זיין טייטש אז דערפאר איז נישט געווען קיין ריכטיגע ביטוי פון די זאך, א זאך וואס האט א גוטע ביטוי, וואס מען האט א גוטע ארטיקולעישאן, עס גוט ארויסגעגעבן א זאך, דארף עס נישט שפעטער מפרש זיין, דארף נישט שפעטער זאגן זה השם, דאס איז דאס איז דער גאט, דארף נישט דארף נישט גארנישט זאגן, עס איז פשוט אז עס איז אזוי. פאר דעם די עשרת בני המן, אונז רעדן, ס'איז דא אזא זאך וואס הייסט א מגיפה, ולא יהיה בהם נגף בפקוד אותם, און די גמרא זאגט אין מגילה אז הקדימו שקליהם גלוי וידוע אז גייט המן שוקל זיין ככרות כסף אין אדר און הקדים שקליהם לשקליו און דאס איז אוודאי א קאנעקשאן מיט די לא יהיה בהם נגף לפקוד אותם אז די שקלים זענען געקומען צו מבטל צו זיין די חשש מגיפה וואס איז דא און אזוי די שקלים וואס אונז געבן באחד באדר זענען מבטל די חשש מגיפת המן. וואס איז די וואס איז די מגיפה וואס קומט ווען מען ציילט אידן? איז מסביר דער זוהר אז עס האט צו טון מיט די דין וואס אונז זאגן אז א דבר שבמנין אין הברכה שורה אלא על דבר הסמוי מן העין, יעדע דבר שבמנין יעדע זאך וואס מען מעסט איז אין דעם קען אין דעם שורה זיין א קללה. איך מיין די ווארט איז, איינע פון די ווערטער פון דעם איז, אז יעדע זאך וואס מ'מאכט צו קלאר, יעדע זאך וואס מ'מאכט צו מפורש, איז דא פון דעם וואס א מקום אחיזת החיצונים, ס'איז דא אין דעם א פלאץ וואס מ'קען קען זיך אנכאפן. ווילאנג א זאך איז באהאלטן, ווילאנג א זאך איז אומקלאר, אפילו ס'איז דא אין דעם א חסרון אוודאי, און אוודאי די אמת, אזוי ווי די זוהר רעדט באריכות אין פקודי, די אמת איז אז די קדושה דארף זיין געציילט, ס'דארף זיין קלאר, ס'דארף זיין במידה ומשקל, ס'דא אזא זאך ס'הייסט שקל הקודש, ס'הייסט א הייליגע רעכענונג, ס'איז נישט סתם, נישט אלע נישט יעדע דבר שבקדושה דארף זיין פאזי און אומגערעכנט, דאס איז א זאך וואס אונז האקן אויף אין אנדערע פלעצער. אבער מען דארף וויסן אז ווען מען מאכט אזא מין מידה דקדושה, מען מאכט אזא מין משקל דקדושה, אז לא יהיה בהם נגף בפקוד אותם. מ'דארף וויסן אז ס'איז דא אלעמאל אזא דין אז העשיר לא ירבה והדל לא ימעיט, מ'דארף נישט קיינמאל צולייגן מער געלט, ס'ווערט נישט בעסער ווען מ'לייגט צו מער געלט, ס'ווערט נישט בעסער, ס'איז דא זאכן, דאס איז די סוד פון כל המוסיף גורע, טוב מעט בכוונה, פרעגן די מענטשן נו וואס איז שלעכט, הרבה בכוונה וועט זיין בעסער, ס'וועט נישט זיין בעסער ווייל ס'ווערט נישט בעסער, אויב דו מיינסט אז מ'קען עס בעסער מאכן דיין דאווענען מיטן צולייגן נאך עפעס א חלק נאכדעם וואס ס'איז געווען גוט, האסט נישט פארשטאנען די גאנצע זאך, דאס איז אזוי ווי המן, און דאס אליינס איז גורם אז המן זאל. עס זאל פלאצן, דאס הייסט די הקדימו שקליהם זייערע האלבע שקלים, זייערע שקלים וואס האבן אין זיך א צד נסתר, וואס זיי האבן אין זיך א צד נסתר מיינט עס אז זיי זענען מוותר קלאר און זיי ווייסן אז מען קען נישט צולייגן, מען קען נישט צולייגן מער געלט, אזוי ווי מען זאגט למשל ס'איז דא כסף קידושין, מען קען מקדש זיין א פרוי מיט א פרוטה ושווה פרוטה, און מיט צולייגן נאך ווערט עס נישט בעסער די קידושין, ס'קען נישט קומען א צווייטער און איר שפעטער אפקויפן פאר מער געלט, ווייל דאס איז א סארט קנין, ס'איז א קנין כסף, כסף נקנה בשקל כסף, מ'לערנט פון שדה עפרון. אבער דאס איז נישט קיין סארט געלט וואס מ'קען מיט דעם צולייגן מער געלט און אפקויפן, דאס איז א חוסר הבנה פון המן, א חוסר הבנה פון מענטשן וואס מיינען אז מיט צולייגן, מיט מאכן קלארער וועט עס בעסער ווערן. אויב ס'איז נישט געווען גענוג גוט קען זיין מ'דארף עס מאכן גענוג א גוטע לבוש, דארף עס זיין, ס'זאל טאקע זיין א גוטע לבוש. אבער אויב עס איז שוין געווען, אויב מ'האט שוין געדאווענט, זאגט די בעל שם טוב אויב איינער דאווענט איבער נאכאמאל, איז עס א שאלה פון אפיקורסות, אויב מ'זאגט איבער א ווארט נאכאמאל מיינט אז ס'איז נישט געווען גוט. ס'איז געווען גוט. און אויב ס'איז געווען גוט קען מען עס נישט מאכן בעסער. זאגט ער אייך, ס'איז געווען גוט איך וויל עס מאכן בעסער. ס'איז נישט דא בעסער פון בעסער פון שלימות. ס'איז נישט דא בעסער פון געטליכקייט. איין ביסל דאס געבן איין פרוטה לצדקה, און דאס איז זיך ענדיגן מיט די מעסעדזש. א מענטש געבט א, ס'איז דא אזא ענין פארן דאווענען צו געבן צדקה, אדער איך ווייס פאר קבלת שבת, אנדערע פאר לעכט צינדן. א מענטש מיינט נו, מ'וועט געבן א דאלער אדער א פרוטה, איך ווייס וואס, ס'איז נישט גענוג, מ'דארף געבן נאך. ס'איז אוודאי א גוטע זאך צו געבן מער צדקה, ווייל צדקה דארף דאך צאלן פאר די עולם הזה אויך, און ס'איז נישט נאר דא מחצית השקל, ס'איז דא אויך תרומה וואס איז כפי נדבת לבו. אבער, מ'דארף מאכן אזא עבודה פון געבן איין פעני פאר צדקה, אדער איין קוואדער, איין דאלער, וואס די, וואטעווער א שווה פרוטה איז, און זיין צופרידן מיט דעם, מיט דעם מאכט מען א יחוד, מיט דעם מאכט מען א א תיקון עולם, מיט דעם מאכט מען א א, מיט דעם בויט מען בית המקדש, און בעזרת השם ווען. ווען ס'זאל זיין א בית המקדש און בעזרת השם וועט מען טרעפן עפעס א וועג וואס מ'קען מאכן אזא סארט זאך וואס העשיר לא ירבה והדל לא ימעיט, נישט דא בעסער פון גוט, נישט דא בעסער פון שמחה, פון שלימות.